Dipu Kasapatu aklama long Arnisia Parman friendly football match kibipon. Kang hua theng pi kenep long. Kardom nili delika seberta thanbang pi samiros ming tipi. Pinia bertang tonpen archiponik tha. Pai Creponi, Difu Kasa Stadium Patua Klamalong, Karbi Film Artist in collaboration with Karbi Anglong Sports Association Atum, Patir P. Ponsi, friendly football match Anisia Parman Patu Paduponlu. Bangso friendly football match along Kachipo Lake, Karbi Film Artist 11 versus Zubingard 11 atom ang bongsi patu ponlo. Bangsolong alohi kachitong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron, EM Mongol Singh Timung, Pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council along Manki Duatum Penangki Tekkiriatum Chitong dun Lapente Lunkan Sitame Ning Arong Chibidun Si Bangso Friendly Football Match Hepatu Insamjin Pen Pachun Ponlu. Upu Pathudet Aphi Karbi Film Artist 11 Atum 5-1 Penche Pahai Ponsi Subingat 11 Atum Aphan Parem Ponlo. Advance from camp. Atau yang menang YouTube yang menang Pen Sport Lawak Pung Pen Cenglok Atau yang menang di Lingkang Pung Pen Kacau Lawak Pen Kacau Lawak Pen Friendly Football Match PDE Karbi Anglong Artist 11 Pen Jobin 11 Alang Tumang Mong Sini RDC Jirpo Lasko Kapapu Kacapati Kono Mong Sini Pinongke Lasi Nili Katawa Ina Sports Lawas Sampai Jogian Sampai Players Atum hanya kalau mencuri pun tidak. Lasi. My colleagues, all honorable members, and honorable MECs, all sports lovers, all players. Jobin Gar. Good ball line sir. Good. Iman Junior Stadium. Junsing Rongpi report Delicast News. Thank you.
West Karbianglong District Arlu, Kiruni Forest Range Changkang, Ihum Truck Number ML042012 Longpen, Kang Hua Teng Pinep Ponlong. Nonamat Bangsoa Truck Cake, Kiruni Forest Range Asai HMC, Bikoklu. যোৱাকালি আপোনাৰ 16 তাৰিখ আছিল 16 তাৰিখে মই মানে ইয়াত আজি বেছিদিন হয় জইন কৰা প্ৰায় এসপ্তাহ নিচিনা হৈছে তাৰপিছত মই ভাবিলোঁ কি বৰ্ডাৰ এবাৰ ভিজিট কৰোঁ বোলো তাৰপিছত ভিজিট কৰি গৈ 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 থাকোঁতে আমাক মানে তাৰ লোকেল এজনে আমাক ইনফৰ্মেশ্যনটো দিলে প্ৰায় আপোনাৰ জিজিকিন ডেঙৰ পৰা অলপ ভিতৰত সোমাই যায় লেমাৰাং লেমাৰাং বুলি জেগা ঠাই তাত বোলে গাড়ী এখন সোমাইছে গতিকে সেইমতে আমি গ'লোঁ তাত মানে আপোনাৰ গমাৰী ভৰ্তি শক্তিমান ট্ৰাক এখন পালোঁ আৰু ইতিমধ্যে আমি লৈ আনি ৰেঞ্জত থৈ দিছোঁ কাঠখিনিৰ মূল্য কিমান হ'ব পাৰে কাঠখিনিৰ মূল্যৰ এনেই পল চাইজ ইমান ডাঙৰ ডাঙৰ নহয় গতিকে 20-25 হাজাৰ টকাৰ ভিতৰতে হ'ব বেছি হ'ব নালাগে আৰু বস্তুখিনি মানে মেঘালয়ত নিয়াৰ প্লান কৰিছে তেওঁলোকে কাৰণ মেঘালয় বৰ্ডাৰ এৰিয়া তেওঁলোকক ধৰিব পাৰিছে নেকি নাই তেনেকৈ পৰা নাই আমাৰ গাড়ীখন মানে যোৱাৰ লগে লগে গম পোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোকে পলাই গ'ল Gate Day's Multi-Speciality Hospital at Hojai. Facilities available are Surgery Department, Internal Medicine Department, Pediatrics Department, ENT Department, OBS and Gynae Department, Radiology Department, Anesthesia Department, Pathology and Microbiology Department, Oral and Dental Surgery Department, Orthopedics Department, Department of Neurology and Neurosurgery, Cardiology Department from Guwahati, Department of Urology and Gastroenterology Department. Now you can avail all the opportunities and opt for various departments at your hometown nearby you. And also, 4 notes of vacancy, 3 staff nurse and 1 reception. Bokajan Saba Rielo Mecho Det. Edona Hem Bahini Abhanki Mecho Pondetlo. Fire brigade atum adiman pale dun derware ramat me pa mebun edet non anda inut oso kong erkit heklong lelang api adiman police pen fire brigade atum adiman pale lo fire brigade atum ke pale der report rat atum aning ki pung thekti koson si me ke cholong lok ma la so pu thak chini nelang ko si nili tum delicas news along berta nang pale fire brigade atum adiman pale dun derware ramat me pa mebun edet non anda inut oso kong erkit heklong lelang আপি আদিম আন পুলিচ পেন ফায়াৰ ব্ৰিগেড আতুম আদিম আন পালেলো ফায়াৰ ব্ৰিগেড আতুম কে পালে দেৰ আপত ৰাত আতুম আনিং কি পুং ঠেকটিক কচন চিমে কে চলং লক মা কে লাচো পুথাক চিনি নেলাং কুচি নিলি তুম ডেলিকাছ নিউজ আলং বিয়ৰ টানাং পালে কেনেকে জ্বলিলে গম পাই নেকি জুই কেনেকে লাগিলে গম পাই নেকি বতি চলতাও নাই আমি লাইট জ্বলাই জ্বলাই খানা বনাওঁ আৰু লাইটে আমি ব্যৱহাৰ কৰোঁ এই জেগাটো কি জেগা অলখোৱা বাগান ন বৰপথাৰ বাগান বুলি কয় ন এইটো আমিতো কাৰেণ্টো নাই আমাৰ ঘৰতে আমি বতি চলতাও নাই হয় নেকি পিনিয়া বেৰটা লাপান চিগাং টনপানিক লাইম পম্পা ডেইলি কাষ্ট নিউজ